السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Sahabatku yang kami muliakan. سجناء kita mengingat akan larangan Allah سبحانه وتعالى. Allah Subhanahu wa taala berfirman wala taqrabu zina innahu kana fahisatan wa sa'a sabila jangan dekati zina sesungguhnya ia termasuk perbuatan yang amat dan sangat keji dan suatu jalan yang amat dan sangat buruk temanku yang kami muliakan. Terkadang kita lalai akan larangan Allah Subhanahu Wa Taala yang begitu dahsyat ini, yaitu zina. Padahal sudah jelas firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al Quran. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sunnahnya dan ijma' para ulama tentang haramnya zina saudaraku yang kami muliakan karena zina Allah tegaskan ia merupakan perbuatan yang amat keji dan buruk Dan ia merupakan suatu jalan yang amat dan sangat buruk, saudaraku. Akan tetapi, kita melihat di sekeliling kita, terlebih-lebih saat ini, kita melihat kebanyakan dari saudara dan saudari kita, terjerumus. ke dalam perbuatan yang keji ini yaitu zina bahkan mereka mengikuti hawa nafsunya bahkan syahwatnya apakah mereka lupa kepada Allah dan larangannya apakah mereka lupa kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam dan larangannya apakah mereka lupa kepada para ulama akan nasihat-nasihat mereka padahal sekali lagi sudah jelas zina merupakan dosa yang amat besar nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala dan akan keharamannya saudaraku yang kami muliakan Akan tetapi, mereka justru berusaha semaksimal mungkin mencari cara dan celah untuk bisa menghalalkan zina, baik dengan takwil-takwil -ta yang salah atau yang tidak benar, atau bahkan dengan berusaha semaksimal mungkin mencari hal-hal yang mungkin bisa untuk menghalalkan larangan Allah tersebut yaitu zina. Semisal subuhat-subuhat yang mereka luncurkan di tengah-tengah kita, seperti sebuah ungkapan, zina adalah perkosaan. Kalau dilakukan sama-sama suka atau sama-sama senang. Maka itu tidak mengapa waliyahadzubillah. Bahkan mereka juga berusaha menipu kita dengan berpura-pura melaksanakan sebuah pernikahan layaknya suami isteri padahal isteri memiliki suami di negeri sana sementara suami juga memiliki isteri di negeri sana demi melampiaskan syahwat dan nafsunya dengan waktu sesaat. Waliyatulillah. Apakah mereka lupa akan petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Nabi khabarkan di jauh-jauh hari? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yakunanna fi ummati aqwam" pasti akan ada suatu kaum yastahilun al-hira wal harir wal khamr ma'azib mereka berusaha menghalalkan yang namanya zina sutra bahkan mereka menghalalkan khamr dan menghalalkan alat muzik dan sungguh benar sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini telah kita mendengar kita melihat dan kita merasakan berapa banyak saudara dan saudari kita terjerumus ke dalam yang namanya perzinaan oleh karenanya saudaraku jauhili jauhilah akan kita yang namanya perzinaan Saudaraku yang kami muliakan. Apakah kita tidak mengingat firman Allah Subhanahu wa taala yang baru saja kita dengar. Allah Subhanahu wa taala berfirman wala taqrabu zina innahu kana fahishatow wa sa'a sabila. Janganlah mendekati zina. Sesungguhnya ia merupakan perbuatan yang amat dan sangat keji dan merupakan suatu jalan yang amat dan sangat buruk dan jelek. Tidakkah kita menghayati akan firman Allah Subhanahu wa taala yang mulia ini, saudaraku? Di mana Allah Subhanahu wa taala mempertegas bahwa syariat yang mulia ini Islam. Bahkan akal sehat seluruh manusia dan fitrah seluruh manusia menganggap zina itu merupakan perbuatan yang amat keji dan suatu jalan yang amat buruk bahkan pelarangan oleh Allah Subhanahu wa taala itu lebih tegas daripada hanya sekedar melakukan perbuatannya Tidakkah kita melihat seorang sahabat Nabi Abdullah ibni Mas'ud radhiyallahu taala anhu beliau bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang sebuah dosa yang amat besar nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala beliau berkata ayu dzambin a'dham inna Allah Dosa apakah yang amat dan sangat besar nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab: Anta ja'alallahi nittan wa huwa khalaqak. Engkau menjadikan bagi Allah Subhanahu wa taala tandingan atau sekutu sementara Allah Subhanahu wa taala zat yang telah menciptakan engkau. Wa antaktula waladak khasyatan an yat'ama ma'ak. Kemudian Nabi melanjutkan dengan mengatakan engkau membunuh anak-anakmu khawatir dan takut mereka makan bersamamu. Wa an bi bihalilati jarika kemudian engkau berzina dengan isteri tetanggamu bukankah di sini nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kepada kita semua di antara dosa yang amat besar nilainya di sisi Allah subhanahu wa taala adalah berzina setelah itu nabi sallallahu alaihi wasallam membaca sebuah firman Allah azza wa jalla tentang hamba-hamba Allah yang Rahman. Allah mengatakan, "Wahdin yadzoon ma Allah ilahan akhir." Dan mereka lah orang-orang yang tidak menyembah bersama Allah Subhanahu Wa Taala sesembahan yang lain. Wala yaktuluna nafsa allati haram Allah illa bilhaq. Dan mereka lah orang-orang yang tidak membunuh jiwa yang telah Allah haramkan kecuali dengan hak. Wala yaznun. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman dan mereka lah hamba-hamba Ar-Rahman yang tidak berzina. Wa may yaf'al dhalika yalqa athama. Dan barang siapa yang melakukan hal-hal tersebut maka Allah akan berikan sebuah dosa yang amat besar. Yudha'af lahul azab yawmal qiyamah. Allah akan lipat gandakan balasan buat mereka kelak di hari kiamat wa fihi muhana dan mereka akan kekal jika tidak mereka taubat taubat dosa tersebut di neraka Allah Subhanahu wa taala oleh karenanya saudaraku yang kami muliakan begitu dahsyat dan besarnya dosa zina di sisi Allah Subhanahu wa taala Bahkan jika kita mengingat akan pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Nabi mengatakan banyak di antara manusia dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam neraka akibat al-farj wal fam akibat kemaluan dan mulut Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda aktsaru ma nasa al -nar. kebanyakan manusia yang dengannya Allah hantarkan ke dalam neraka al-faruj wal-fam. Karena kemaluan dan kemudian al-fam. Maka oleh karenanya saudaraku, kami mengajak kepada kita semua sekali lagi jauhi diri kita ini dari perzinaan saudaraku. coba pertanyakan kepada kita semua bagaimana akal sehat kita dan fitrah kita yang menganggap perzinahan itu adalah dosa yang amat besar dan merupakan perbuatan yang keji di sisi Allah Subhanahu wa taala perhatikan petunjuk nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana nabi mengajarkan kepada kita semua cara berpikir yang baik yang menganggap bahwasanya zina itu adalah sesuatu yang bertolak belakang dengan akal sehat kita dan fitrah kita dikisahkan dalam sebuah riwayat seorang pemuda datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sembari berkata, Ya Rasulullah, izinkan aku untuk berzina. Kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, seorang sahabat tersebut meminta kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam minta izin untuk berzina. Dan sahabat-sahabat tatkala itu hendak melarang dan murka kepada pemuda tersebut. Akan tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, "Taqarrab, mendekatlah wahai pemuda." Dan sembari Nabi mengatakan, "Ijlis, duduklah." Dan kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadanya, "Atuhibbuhu li ummik?" Apakah engkau rida dan suka jika hal itu diperlakukan kepada ibumu? Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada pemuda tersebut Atu li ummik Apakah engkau rida dan suka jika perbuatan tersebut dalam artian zina dilakukan kepada ibumu Maka pemuda tersebut mengatakan la wallah tidak demi Allah ya Rasulullah ja'alani Allah fida'ak. Maka jadikanlah aku sebagai tebusan buatmu. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada pemuda tersebut, demikianlah seluruh manusia tidak rida dan tidak suka jika hal itu diperlakukan kepada ibu-ibu mereka. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepadanya kembali. Atu li bintika? Apakah engkau rida dan suka jika perbuatan tersebut dilakukan kepada anak perempuan kandungmu? Maka lagi-lagi pemuda tersebut mengatakan, "La, wallah tidak demi Allah. Ja'alani Allah fida'ak." Semoga Allah menjadikan aku sebagai tebusan kepadamu wahai Rasulullah. Maka Nabi pun sallallahu alaihi wasallam mengatakan sama dengan seperti awal. Begitulah seluruh manusia tidak ridha dan tidak suka jika perbuatan itu dalam artian zina dilakukan kepada anak-anak perempuan mereka. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam melanjutkan kembali atuhibbuhu li'ammatika. Apakah engkau mau dan ridha jika hal itu dilakukan kepada bibi-bibimu? Maka sekali lagi pemuda mengatakanlah wallah tidak demi Allah ja'alani Allah fida'ak. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan begitulah manusia tidak rida dan tidak suka jika perbuatan itu dilakukan kepada bibi-bibi mereka dan seterusnya Nabi menyebutkan tentang saudara dan saudari dan seterusnya dan inilah bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita semua cara berpikir yang baik dan benar karena fitrah manusia dan akal manusia tidak menerima perbuatan zina karena dia merupakan perbuatan keji dan sebuah jalan yang amat buruk di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kenapa perzinaan tersebut dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala karena dia tidak sesuai dengan fitrah dan akal sehat manusia. Karena perzinaan suatu dosa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala karena di sana hak Allah dilanggar. Karena di sana hak manusia itu dilanggar. Hak wanita dilanggar. Hak keluarga dilanggar. Hak suami istri dilanggar. Bahkan merusak tatanan kehidupan sosial dan bahkan merusak nasab keturunan. Oleh karenanya, saudaraku dan saudariku yang kami muliakan. Bukankan Allah telah memberikan sebuah perintah kepada kita semua agar menundukkan pandangan kita ini. Kata Allah subhanahu wa ta'ala memanggil kepada mereka orang-orang yang beriman kullil mu'minin katakanlah wahai Muhammad kepada orang-orang yang beriman ya guddu min absarihim wa yahfadhu min furujihim agar mereka menundukkan pandangan-pandangan mereka dan menjaga kemaluan-kemaluan mereka bahkan Allah Subhanahu wa taala berkata kepada nabinya buat Mu'minat mukminat kaum-kaum wanita Allah mengatakan kullil mu'minat yaghdudna min absarihinna wa yahfadna furujahunna wahai wanita-wanita mu'minat tundukkanlah pandangan-pandangan dan kemudian jagalah kemaluan-kemaluan oleh karenanya saudaraku yang kami muliakan begitu dahsyat perbuatan zina ini di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bukankah kita sering mendengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dari sahabatnya yang mulia Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Annahu qala Sesungguhnya dia berkata bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kutiba ala ibni Adam nasibuhu min zina telah ditulis dan dicatat atas anak-anak Adam nasibnya yaitu bagiannya dari zina fahuwa mudrikun la mahala dan dia pasti akan menemui dan menjumpai hal tersebut dan tidak ada mungkin dia akan terlepas dari itu semuanya ainani zinahuma an-nawar. Kedua mata zinanya adalah memandang dan melihat. Warijulu zinahuma al-huta dan dua perangkat kaki kita ini zinahnya adalah melangkah. Waliyadu zinahuma al-batshu dan kemudian kedua tangan kita zinanya adalah meraba dan memegang sesuatu yang Allah haramkan. Walqalbu yahwa wa yatamanna sementara hati itu berharap dan berangan-angan wa yasduku zalika al farju wa sementara kemaluan membenarkan atau mendustakan artinya saudaraku yang kami muliakan sangat besar sangat berpotensi di dalam kehidupan kita sehari-hari terjerumus ke dalam perzinaan oleh karenanya memintalah kita kepada Allah azza wajalla taufik agar kita diberikan hidayah dan rahmat Allah subhanahu wa taala dijauhi akan hal-hal yang menghantarkan kita akan dijauhi dari sebab-sebab dan faktor-faktor dan pikiran-pikiran serta wasilah-wasilah yang menghantarkan kita ke dalam zina. Sembari pelajarilah apa itu zina dan kerusakan-kerusakan yang akan mengakibatkan kepada diri kita, saudara kita dan kepada tatanan hidup sosial kita dan juga ini akan berefek kepada kehidupan dunia dan akhirat kita. Oleh karenanya, Hudzaifah radhiyallahu taala anhu berkata, "Kaanan nas yas'aluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an al-khair. Dulu manusia bertanya kepada Rasulullah tentang kebaikan. Wa kuntu as'aluhu sedang mantara aku bertanya kepada Nabi tentang keburukan, Makhafatan an yudrika aku khawatir." jatuh ke dalam keburukan. Oleh karenanya, minta kita sama Allah dan pelajari hal-hal yang merusak dan keburukan tentang zina ini agar kita tidak jatuh ke dalam yang namanya perzinaan. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab.